Tipil in van kainak a si tiah na zumhmi hi nangmah nih na zumhmi hmanh ai fian ṭung lo. A si te tipil in man lo in na fate cu thih sala he lai thla piak sala na duh la maw? Cu tiang kan chim lo nan fian lo sin ka thei ba. Laimi sin i thawngṭha chim cu a ruh lang in chim hau ka ti. Kan hawi pa na ruh lang na chim zong an mu kho la a thlip pawt lang in chim. Tipil in then then Khrih tipil in then then van kainak tiah na chim lengmang mi hi na fa kum li kum nga thi mi tipil in man lo mi cu he lai thlak piak ding la na fa rua ra ding la tipil in man lo cha he la khal ti la na thin hang hoi la si Facebook ka ma thlan hei tar hoi nga la hi pa he ka fa he la ka thlak piak hei ti i fiang pa Baptisma kan conak hi ti ah a si lo Jesuh ah a si cucu kan i fian hnu ah vulei mi hmai ah mithar ka si cang ti langhternak caah ti ah kan i hnim bia a si. Nan ning cawnpiak ning hi cun a vorhlei kam i an thlaimi zong kha Bawipa siangpahrang pennak na rak ṭhan te rak rak ka philh hlah law hi ti ah khan nang si sala a si le va ṭum law ti vai hnim ta hei ti phun rak ka chim hi ngai mah cucu Pathian fa kan sinak hi ti kan i hnim le hnim lo ah um lo. Pathian thlarau zumhnak thawngin kan co cang hnu ah khan kan co cang ti kha mi nih kan hngal hna seh tiah vawlei ah uniform phun in kan hnim ti a si. Nai hnim lo zongah na chungah Khrih thlarau um ahcun na kai ṭhiamṭhiam lai. Voi sarih nai hnim zongah na chungah Khrih thlarau um lo ahcun na sual thian cu chim hlah na zak ke ring man thiam lo. Cu thiam chim lo na thei lo thei ni. Laimi nih tipil kan mi zei sullam kan thei bak. Johan nih a pekmi hna tipil cu nan sual va i ngaihchih law sual ngaihchih hmelchunhnak ah tipil in un ti le an va kal i Jesuh rat hlan ah sual ngaihchih hmelchunhnak ah tipil an ing. Kan ram thawngṭha chimtu nan ra ṭhan i tuzan ah van i ngaihchih law na zu dimi van i ngaihchih law tipil ing law nan ti le khamh na si lai an ti le ngaihchih tipil na in mi kha Jesuh tipil a si lo Johan tipil si kha cutan cu nan thei Efesa khua pawl ten va kal tipil nan Thiang Thlarau kha nan co maw tiah a thei kan thei lo ti ziah tipil nan ing lo maw ing e aho tipil Johan pekmi tipil Johan te pekmi tipil cu dai kai ngaihchih cang ti tipil in khi si cucu Thiang Thlarau conak a si lo kan nih nih kan inmi tipil hi ngaihchih hmelchunhnak a si lo Laimi za 70 nih kan inmi tipil cu ngaihchih hmelchunhnak zei ruangah sipi kam nih tutan ah van i ngaihchih lo tutan ah van i ngaihchih lo tipil in ti kha kha profet thawngṭha si khamnak thawngṭha si lo cucaah Paul nih Timote sinah zei a ti midang kha thawngṭha a chimtu cawnpiaktu na thim hna lai ah khan khua ruat setsai loin maw Direct in an lu cungah kut chuak colh lai ci. Pathian bia kha ningcang tein ṭhen hei zia a thiam tuan si lai ti si. Mirang holh ah zei ti rightly divide ti si. Kawl holh ah tama taya ku mangkan sua pain chia tat tu phi ya me. Johan tipil ṭhen a hau, Jesuh tipil ṭhen a hau. Biakam hlun ṭhen a hau, biakam thar ṭhen a hau. Judah biaknak ṭhen a hau, Khrihfa ṭhen a hau. Sinai tlang ṭhen a hau, Calvary tlang ṭhen a hau. Cu vialte cu Galatia fiang tein a ṭhen piak mi hna si. Cucu tu atu kal kan van zoh ding mi si. Siangngakchia zeitin dah ka tahchunh tawn tiah cun tipil innak cu siangngakchia hi siangngakchia an sinak hi an lenglei uniform a um lo. Sianginn ah kan va ap hna bakin min cazin an ṭial hna i siangngakchia an si. Cu siangngakchia an si caah siangngakchia a simi le siangngakchia a si lomi kha midang nih kan thleidan khawhnak hna hnga an saya siamah te nih sianginn uniform van hrukter u law an ti le uniform hrukter hna. Uniform nih hruk ruangah siangngakchia an si lo. An i hruk lo zongah an si cang. Cu an sinak cu midang nih hngalh ding in an hruktermi hna a si. Siang an kai uniform an i hruk, an hong lawi, an i phoi. Uniform a lenglei angki an i phoi ruangah an siangngakchia sinak a tlau lo. Chunglei tu a ummi si e. Baptisma taktak cu a ho? Cuarpar tan taktak cu a ho? Lenglei cuarpar tan i lenglei i i Khrih thlarau a comi hi kan si. Hallelujah. Cucu Abraham tefa taktak cu kan si. Baptisma a co taktakmi zong kan si caah Pathian rocotu nan si. Pathian nih thangṭhat siseh. Lenglei tinhimnak hen a si lo ti kha i fiang. Mi tan angki ai hruk mi paoh mi tan an si ṭung lo. Ralkap angki ai hruk mi paoh ralkap an si lo. Mihrut pawl zong nih Laitlang an hruk ve lengmang ko kan ṭih nai sai hna. A uniform tam cu dei. Hakha kan um lio ah Sunday ni electric zung i ṭuanmi EPC pawl uniform khoi kan ka vai lak ve hnga. Electric zung ṭuanmi pawl uniform bak man hruk ve le khi tluk Hakha khuasik ah khin mi ṭa buk a hong check le ca te khi van ke le bawl pen te he ra le mi ṭa buk hei zo siang za cia o hei tia sazapa thong khat le zahnih nan cia kan pe lo re Pathian fa sinak taktak le cuarpar tannak hi Judah mi nih an i uan tuk mi kha lenglei cuarpar tan si. Thlarau an co lo caah cu Paul nih zeihmanh a si lo. Ti kan hnim lengmang mi hi Jesuh i nai hnim lo ahcun zeihmanh a si lo ti chimmi si. Pakhat te a ha khan ki ṭhan ta lai. Kuat khat Korin dal hran ah kan kai kan kau lai. Leice ten tipil nak chim ti lai lo caah kha kan Laimi nih hin ni tiang tipil nak zong kan i fian lo mi ka ruah. Mipi sawhsawh nih kan i fian lo hi cu phun dang si. A pastor le a chimtu lala zong kan i fian lo mi ka ruah ta. Kha ko lai. Pakhat Korin dal hra. Tafa te ka zul lo. Kan hawipa nih sia peng na crusade cu mi zul tam bak si ti le. Zia kan zul ter lamang ha. Bible ca hin an rel lo tuk le crusade caan tal ah hin rel u kan cang. Iti kan zul ter lamang nan chan chung Bible nan rel si ko la cu. Zei ngai na rel ti la lo cu kha ka zo lo. Ka u le ka nau hna, Moses a zulmi kan pupa hna cung i a tlungmi thil kha philh hlah u ti kan duh hna. Annih cu an dihlak in minmei nih khan a runven hna i rili sen kha him tein an tan. Annih nih Moses zultu si awkah minmei chung le rili chungah khan tipilnak an in. Khoika ah? Ha? Minmei le kha a si ahcun ti timi kha mah kha minmei cu ti si ṭung lo. Cucaah ti i in in tipil in hi tipil petu Johan chan lawng ah langmi si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih chung i phum kan si lai nak hi biakam hlun ah tam tuk a rak lang cang. Kawlkhat pi chan a hmuh ṭhan lai i kha Bible ca ka lung ning te he thei pa hau cu. Kawlkhat pi ṭha Peter dal thum hi pakhat te kan rel lai ti pilumnak kong ka langhter lai cu na fiang lai. Mah hi zong hin a fian lo ahcun fian lo si lo fian duh lo si lo kha. Kha kan la kan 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 ne ṭha ngai. Kawlkhat pi Peter ta kau dal thum mu ma cang hlei kuan kan rel suak ma ka lo. Thlarau in a nunnak cu thong i thlakmi thlarau hna sinah khan a va kal i phung a chim. Cu thlarau hna nih cun Noah nih tilawng a ser lio i lungsau in Pathian nih a ngan hna lio ah khan Pathian nawl cu an ngai duh lo. Lawng chungah a lutmi tlawmte minung an dihlak pariat hna kha ti chung cun kham an si. Kha ngai ta lo, lawng chungah pa zeidah a lut? Pariat lawng ti. Lawng chungah phumi lawng chung i a lutmi cu Pathian thinhunnak tilet lakin kham an si. Khoika chung i ummi? Lawng chung ummi. Khoika ahodah kham an si te lai? Khrih chung i a ummi paoh, Khrih chung i baptisma a comi paoh khamh kan si te lai tiah Baptisma tipil innak cu Noah chan ah, Moses chan ah, Abraham chan ah amah le a chan tein a rak langhter cang e ti kha a tang a ṭial ṭhan lai. Kha ka zul lo cucu atu i nanmah an khamhtu hna tipil innak a rak sawhtu hi a si. Tipil innak cu pumhnawm kholh a si lo. Chiaṭha thleidannak thiang nih Pathian sin i biakamnak a tuahmi tu hi a si. Tipil innak nih cun Jesuh Khrih thihnak in a thawhṭhannak thawngin an khamh hna. Hallelujah! Noah chung i a ummi minung pariat cu khamh an si. Mah cu cu a sawh duhmi cu zei? Atu Jesuh Khrih chung i ummi paoh khamh kan si te lainak baptisma hmelchunhnak a si. Tuan deuh ka van rian hi kir ṭhan lai. Judah mi nih khoika dah tipil an rak in tiah cun min mei ah a ti kha. Cu sullam cu zei ngai ta lo. Judah mi kha kum zali sal an tannak in a hruai hna. An hmai ah tipi sen a um. An hnu ah Faro ralkap nih an dawi hna. Pathian nih zan ah an hmai ah mei ceu in chun ah min mei in a hruai hna. Kha min mei kha Judah mi hna hmailei ah a kal. Khoika an hmailei ah philh mu. Faro ralkap nih an van dawi an phak hna lai bak ah an phak ahcun thah ding si. An thih cang lai caah Moses sinah an zai. Pathian nih Moses a thinphang hlah nihin ah zeitindah khamnak ka tuah lai ti hngak u tiah ti. An hmai i a kalmi min mei tom kha an hnulei ah a ṭhial i Israel mi le Faro ralkap karlak ah cu min mei tom cu ai ṭhial. Israel mi kha pakhat hmanh lang loin Pathian nih min mei ah a phum hna. Cucu Paul nih ai fian tuk caah Moses zultu cu an thihnak hnga lo Pathian nih min mei chungah a phum hna. Cucu annih caah baptisma a si, a thlam si. Kannih ti ah phum si loin Jesuh Khrih ah phum kan si i thawhṭhannak ah mithar kan si hi cucu baptisma taktak cu a si. Hallelujah! Cucu Peter nih a ṭial ṭhan tikah baptisma hi pum hnawm kholh a si lo ee. Jesuh Khrih ah minung hlun thih hi a thawhṭhannak ah nunnak thar i mithar si kha si ti kha Paul nih Galati a chim ṭhanmi si kha.